Чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем пӗрре тулти иккӗ вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа виҫӗ хут таранах ӳсме пултараҫҫӗ. Ку ытларах шутлав приборӗсем вырнаҫтарман ҫуртсенче пурӑнакансене пырса тивӗ. Хаксем ӳсни чи малтанах чӳк уйӑхӗнче коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли квитанцие юпа уйӑхӗнче ӑшӑшӑн тӳлемелли хаксене кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енри правительство постановленийӗн йышӑнӑвӗ тӑрӑх ӑшӑшӑн тӳлемелли сыпӑка мӗн чухлӗ усӑ курнине ҫеҫ кӗртӗҫ. Пурӑнмалли ҫуртри шутлав приборӗн кӑтартӑвӗсене те пӑхӗҫ. Ҫавӑнпа та хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта ытларах тӳлеме тивӗ. Ҫу кунӗсенче вара чылай сахалрах. Коммуналлӑ хуҫалӑх пуҫлӑхӗсем шутланӑ тӑрӑх ӑшӑшӑн тӳлемелли хаксем пӗрре тулли иккӗ вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа виҫӗ хут таранах ӳсме пултараҫҫӗ. Чи малтанах ӳсӗм счетчик вырнаҫтарман ҫуртсенче пурӑнакансене пырса тивӗ. Шупашкарта кунашкал 247 ҫурт. Вӗсен шутӗнче 162 нумай хутлӑ ҫурт, 79-шӗ вара ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑна кӗрет. Тепӗр 51 ҫурта вара техника тӗлӗшӗнчен счетчиксем вырнаҫтарма май ҫук. Ҫитес вӑхӑтра 121 ҫуртра счетчиксем лартмалла. Ӑна валли 16 миллиона яхӑн укҫа кирлӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те ҫемьешӗн ӑшӑшӑн тӳлемелли хаксем пысӑк пулсан, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлеме 12 уйӑхлӑха сыпӑклӑ тӳлеве куҫма юрать. Тата енчен те ҫемье тупӑшӗн 22 проценчӗ ытла хваттершӗн тӳлеме каять пулсан, патшалӑх субсиди парать.